G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ te ce yaˇ-oˬ leh, 2021 awˬ hk'aw lo ngaˬ heh teˇ hpaˍ G'uiˬsha g'aw yuˬ sheh yuˬ pon laˇ ve leh, aˬ miˍ aˬ 2022 awˬ hk'aw lo leh, ngaˬ heh teˇ hpaˍ loꞈ-e leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ce pa taw leh, G'uiˬsha bon aꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh jaˇ ce yaˇ-oˬ leh, a nyi heh ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ nyi awˬ ha g'uˇ teˇ cawˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ laꞈ ce pa taw leh, ngaˬ heh teˇ hpaˍ liˇ 2021 aꞈ bon la leh 2022 awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e chehˇ ce leh, G'uiˬsha bon aꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peˇ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ ce yaˇ-oˬ leh, yaꞈ nyi teˇ pawˆ liˇ Nazareth Lahu Church lo kawˆ gaˇ la leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hkiˉ piˍ teh leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ g'a piˇ daꞈ ce pa taw leh, G'uiˬsha ve bon aꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh jaˇ ce yaˇ-oˬ leh, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ Visalia lo la ce teˇ yanˇ htaˇ, aˬ miˍ aˬ hk'e le leh awˬ yanˇ pyaꞈ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ maˍ tuˬ awˬ yanˇ pyaꞈ laˇ ce pa taw leh, Nazareth Lahu Baptist Church lo cawˬ ce pastor teˇ g'aˇ le le aꞈ maˇ k'oˆ leh, church members teˇ g'aˇ le le aꞈ maˇ k'oˆ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh bon uiˍ hkawˇ awˬ lawn peˇ yaw laˇ ce yaˇ-oˬ leh, teˇ g'aˇ le le aꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ leh ngaˬ heh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leˇ yuˬ laꞈ ce liꞈ hpu taw aꞈ g'aw ce awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ-a ve, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 29 ka naˉ ehˉ 11. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 29 ka naˉ ehˉ 11. Nawˬ hui awˬ pon ngaˬ kanˉ hk'aˇ hk'aˬ hk'e gu chehˇ ve htaꞈ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ shiˍ ve yoˬ. Kanˉ hk'aˇ oˇ ve lehˬ, nawˬ hui uiˍ la daꞈ la tuˬ ve kanˉ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi leh liꞈ hpu taw neh aˉ ce teˇ maˇ awˬ hkiˉ piˍ teh leh, awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ce awˬ lawn lonˉ cawˬ, A New Hope, God's Given Hope and Future k'oˆ ce awˬ hkiˉ piˍ teh leh, teˇ geh awˬ g'aˇ pyaꞈ laˇ gaˇ ce yaˇ-oˬ leh, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ heh chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon dawˇ law ki awˬ suhˉ pyaꞈ laˇ ce yaˇ-oˬ leh, laˇ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ future k'oˆ ce liˇ G'uiˬsha ngaˬ heh teˇ g'aˇ le le aꞈ pyaꞈ chehˇ ce yaˇ-oˬ k'oˆ ce awˬ hkiˉ piˍ teh leh teˇ geh dawˇ mawˬ gaˇ ce yaˇ-oˬ leh, yaꞈ chi g'awˬ k'ai ce, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ce 29 ka naˉ nehˬ aˉ 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ heh k'awꞈ mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, G'uiˬsha chi awˬ ceˇ ngaˬ heh chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le gawˇ leh cawˇ ce, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ ce, hk'aˬ htaˆ liˇ ce ngaˬ heh awˬ pon dawˇ mawˬ leh yawˇ kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ plan teˇ hpaˍ teh leh gu laˇ chehˇ ce awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ce k'oˆ ce aꞈ, g'a shiˍ g'a kaˇ ce teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, 2022 awˬ hk'aw lo ngaˬ heh loꞈ-e leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ce teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ heh ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ awˬ hawˉ lo leh cawˬ laꞈ ce pa taw leh, ngaˬ heh awˬ pon cawˬ teˇ chaweh dawˇ haꞈ dawˇ hkiˇ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ce aꞈ, g'a shiˍ ce yaˇ-oˬ leh, liꞈ hpu taw neh aˉ ce teˇ taw aꞈ ngaˬ g'aw ce teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, ngaˬ awˬ to ngaˬ liˇ awˬ g'aˇ g'a jaˇ ce yaˇ-oˬ leh, laˇ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ cawˬ ngaˬ heh awˬ pon hkawˇ hkeh hpehꞈ la tuˬ le k'oˆ ce aꞈ maˇ shiˍ leh, aˬ miˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ le, aˬ mawˬ teˇ htawˇ ve hkawˇ hkeh hpehꞈ tuˬ le, aˬ mawˬ mvuhˇ hpeꞈ ve hkawˇ hkeh hpehꞈ tuˬ le, mvuhˇ htehˇ ve hkawˇ hkeh hpehꞈ tuˬ le, hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ ve hkawˇ hkeh hpehꞈ tuˬ le, hk'awꞈ nawˉ teˇ haˍ pa ve hkawˇ hkeh hpehꞈ tuˬ le k'oˆ ce, ngaˬ heh chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le liˇ maˇ shiˍ leh, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ chi g'aw k'ai taˍ ce Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ce 29 ka naˉ nehˬ aˉ 11 awˬ hk'aw lo, ngaˬ heh hk'aˬ nehˬ aˉ k'awꞈ g'awˬ mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ nehˬ aˉ k'awꞈ dawˇ mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ heh awˬ pon hk'aˬ htaˇ lawˬ dawˇ mawˬ leh ngaˬ heh awˬ pon daꞈ jaˇ ce dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ leh, ngaˬ heh awˬ pon dawˇ law ki, ngaˬ heh awˬ pon laˇ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ future k'oˆ ce, G'uiˬsha cawˬ ngaˬ heh awˬ pon hk'aˬ htaˇ lawˬ dawˇ mawˬ laꞈ chehˇ ce pa taw leh, ngaˬ heh awˬ pon liˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ awˬ ceuˬ hk'a pehˍ cawˬ ce hpehꞈ ce yaˇ-oˬ leh, G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˇ lawˬ ngaˬ heh awˬ pon dawˇ mawˬ leh ngaˬ heh awˬ pon dawˇ law ki awˬ suhˉ pyaꞈ chehˇ ce G'uiˬsha hpehꞈ ce k'oˆ ce aꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ leh, hk'e pa taw leh ngaˬ heh teˇ g'aˇ le le liˇ yaꞈ nyi 2022 awˬ hk'aw lo ngaˬ heh loꞈ-e leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ce teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ heh ve a shaꞈ teꞈ ki awˬ hk'aw lo liˇ liꞈ hpu taw neh aˉ ce teˇ taw aꞈ ngaˬ heh ki leh ngaˬ heh awˬ to leh reflect leh, hk'aˬ nehˬ aˉ k'awꞈ chaꞈ ngawˬ tehˉ ngawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na liˇ ngaˬ heh awˬ pon cawˬ dawˇ law ki awˬ suhˉ pyaꞈ ce G'uiˬsha hpehꞈ ce k'oˆ ce aꞈ g'a mawˬ chehˇ ce yaˇ-oˬ leh, hk'e te nawˉ prophet Jeremiah awˬ lawn aꞈ ca teˇ geh dawˇ mawˬ gaˇ ce yaˇ-oˬ leh, prophet Jeremiah cawˬ hkawˇ hkeh ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ G'uiˬsha kuˬ yuˬ leh yawˇ prophecy te ce le, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ kaꞈ yawˇ te ce le k'oˆ ce aꞈ ngaˬ heh k'awꞈ dawˇ mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ leh, before Christ, BC 650 te leh, BC 570 awˬ kaˍ lehˉ lo leh, G'uiˬsha ve kanˉ te laˬ ce prophet teˇ g'aˇ hpehꞈ ce k'oˆ ce aꞈ g'a mawˬ ce yaˇ-oˬ leh, prophet Jeremiah chi major prophet awˬ hk'aw lo cawˬ ce teˇ g'aˇ hpehꞈ ce hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ chi awˬ lehˬ shu ce shu hpfuhˇ te chehˇ ce awˬ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ shu ce shu hpfuhˇ te chehˇ ce awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ chi awˬ G'uiˬsha ve htaꞈ yuˬ leh prophet g'a te chehˇ pa taw leh, yawˇ chi awˬ dawˇ haˍ jaˇ chi awˬ hk'aw lo haw chehˇ, paˉ haw chi awˬ hk'aw lo le yawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ k'oˆ maˍ viˉ laˇ chi prophet teˇ g'aˇ hpehꞈ chi htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ chehˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e te nawˉ ngaˬ heh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˬ chi teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ chaw Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceuˬ shu hpfuhˇ g'a ca te chi k'oˆ chaw a shu teˇ g'aˇ le le liˇ shiˍ laꞈ chehˇ yaˇ-oˬ leh, BC 500 hpaˇ hkeh htaˇ lehˬ, Baˍbuˍlonˍ teˇ hpaˍ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ k'oˆ chi mvuhˇmiˬ lo yawˇ heh loꞈ-a leh, bawˇ g'a peꞈ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ce Juˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ heh hk'a peu-eˬ shiˍ k'ai leh Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceuˬ shu hpfuhˇ te tcuh chehˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e te nawˉ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ heh ve situation, yawˇ heh ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ heh k'awꞈ dawˇ mawˬ chi teˇ yanˇ htaˇ, shu mvuhˇmiˬ lo k'ai leh shu ceuˬ shu hpfuhˇ g'a te ce k'oˆ ce chi a ca dawˇ mawˬ liˇ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ jaˇ tuˬ yaˇ-oˬ leh, yawˇ heh ve mvuhˇmiˬ liˇ maˇ cawˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ ce chi a, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ yawˇ heh hkanˍ yuˬ laꞈ ce chi a, G'uiˬsha liˇ yuˬ laꞈ ce chaw ceuˬ hpehꞈ ce pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ ce liˇ G'uiˬsha ka tiꞈ tawˇ hkawˇ te leh pyaꞈ laꞈ ce mvuhˇmiˬ hpehꞈ ce naˉ, hk'e iˉ hkeh ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ chi a Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ laꞈ ve ce-oˬ. Hk'e te nawˉ yawˇ heh G'uiˬsha pyaꞈ ce promise land k'oˆ ce, G'uiˬsha ka tiꞈ te leh piˇ laꞈ laˇ ce mvuhˇmiˬ liˇ mehˍ ve maˇ cawˬ leh, shu bawˇ g'a leh shu chehˇ k'ai ve. Hk'e te nawˉ shu mvuhˇmiˬ lo k'ai leh foreign country lo k'ai leh a sha ca te ce k'oˆ ce chi a maˇ sha mehˍ leh, shu ceuˬ shu hpfuhˇ g'a ca te ce k'oˆ ce a k'o dawˇ mawˬ ve hk'a taw taw yawˇ heh tuꞈ hkanˍ g'awˇ jaˇ tuˬ le leh, ngaˬ awˬ ma miˬguiˬ lo la ce leh, ma miˬguiˬ lo la leh Kaˇlaˇ miˬ lo ngaˬ 2019 hkawˇ September ha pa awˬ hk'aw lo ga la ce teˇ yanˇ htaˇ, first semester leh shehˉ ha pa awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ ca chehˇ liˇ maˇ g'a leh a htoꞈ te le k'oˆ k'o, oˇ ve g'a hpuˇ g'a mawˬ ce awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi a ngaˬ chehˇ laꞈ ce mvuhˇmiˬ leh maˇ shuˍ leh awˬ suhˉ awˬ suhˉ g'a mawˬ leh, a htoꞈ g'a mawˬ liˇ ngaˬ adjust te maˇ g'a leh ngaˬ iˉ ve a hk'a naˉ culture hk'aw liˇ ngaˬ loꞈ-e leh a sha te maˇ g'a ce teˇ yanˇ htaˇ, shu ceˇ maˇ te liˇ awˬ puˍ hiˇ chehˇ liˇ ngaˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ jaˇ, maˇ chehˇ gaˇ leh k'oˆ gaˇ jaˇ, give up te leh k'oˆ cawˇ naꞈ liˇ hk'aˬ hk'e nyi pawˆ dawˇ ngawˬ laˬ naꞈ liˇ maˇ shiˍ leh hk'e te nawˉ, ngaˬ awˬ to liˇ ngaˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ leh ngaˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ tehꞈ laˇ ce pa taw leh, a shu yawˇ ve family aꞈ liˇ dawˇ nawˇ ce awˬ ceuˬ liˇ hk'a pehˍ cawˬ sheˍ naˉ. Hk'e te nawˉ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ce chaw teˇ hpaˍ liˇ yawˇ heh shu ceuˬ shu hpfuhˇ te leh Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai ce teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ heh ve family liˇ teˇ hpaˍ hpaˍ ve g'a hpaˇ daꞈ k'ai ce yaˇ-oˬ leh teˇ hpaˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laꞈ ce teˇ hpaˍ nawˉ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo teˇ pawˆ exile g'a hpehꞈ ce naˉ. Iˉ hkeh pa taw leh a shu liˇ dawˇ ngawˬ ve exile lo g'a chehˇ ce Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi a ca dawˇ ngawˬ leh liˇ maˇ g'a leh hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ tuˬ laiˉ ce yawˇ heh g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ tuˬ yaˇ-oˬ, mehˉ yiˍ liˇ g'a yaꞈ chehˇ tuˬ yaˇ-oˬ leh, venˇbaˆ liˇ dawˇ hpfuhˆ chehˇ tuˬ naꞈ liˇ maˇ shiˍ leh yawˇ heh ponˬ laˬ htaˇ a shaꞈ teꞈ chaw yaˇ hk'aw G'uiˬsha tawˇ hkawˇ liˇ maˇ na yuˬ leh G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ sheˍ leh te ce pa taw leh, awˬ lehˬ miˇ na G'uiˬsha ve covenant k'oˆ ce G'uiˬsha leh ka tiꞈ shaˉ caˆ te laꞈ ca yawˇ heh chaw, yawˇ heh broken te ce naˉ, yawˇ heh te luˬ te sheˉ ce pa taw leh yawˇ heh shu mvuhˇmiˬ lo shu ceuˬ shu hpfuhˇ g'a te chehˇ ce teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ heh hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ jaˇ leh mehˉ yiˍ g'a chehˇ tuˬ yaˇ-oˬ leh, 137 pawˆ piˇ ce chiˇ mvuh ve hk'e nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ heh k'awꞈ mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceuˬ shu hpfuhˇ g'a te chehˇ ce teˇ yanˇ htaˇ ce, yawˇ heh nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ lo dawˇ nawˇ jaˇ leh a shu yawˇ chehˇ kiˇ mvuhˇmiˬ aꞈ dawˇ nawˇ jaˇ leh Baˍbuˍlonˍ g'i ma paˇ lo miˬ laˬ leh, yawˇ heh kuˬ hawˬ paˇ hawˬ chehˇ ce oˇ ce lehˬ, nawˬ heh liˇ liˇ hkawˇ, Kaˇlaˇ liꞈ hkawˇ kaˇ cawˬ tuˬ yaˇ-oˬ leh, by the rivers of the Babylon k'oˆ ce leh iˉ ve chaw 137 pawˆ piˇ ce chiˇ mvuh ve le awˬ hkiˉ piˍ te leh bvuhꞈ laˬ ce leh, hk'e te nawˉ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ heh ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chaw hopeless dawˇ law kiˬ maˇ cawˬ, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ jaˇ leh, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ jaˇ leh yawˇ heh awˬ pon future k'oˆ ce le hkawˇ hkeh hpehꞈ tuˬ liˇ maˇ shiˍ. G'uiˬsha liˇ yawˇ heh aꞈ tawˇ maˇ yaw ce le laiˉ hkawˇ gaˇ ve naˉ. Hk'e pa taw leh, iˉ hkeh ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo prophet Jeremiah chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ g'aˇ piˇ ce chaw yaꞈ chiˉ g'aw k'ai taˍ ce liꞈ hpu taw naˉ teˇ taw hpehꞈ ce yaˇ-oˬ leh, nawˬ heh awˬ pon ce G'uiˬsha lehˬ ngaˬ kanˉ hk'aˇ gu chehˇ ce aꞈ, ngaˬ teˇ g'aˇ leh shiˍ ce yaˇ-oˬ ce, kanˉ hk'aˇ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ heh iˍ la taˇ la tuˬ kanˉ hk'aˇ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ k'oˆ leh chi hk'e te leh awˬ g'aˇ piˇ ce leh, chi ve aꞈ k'awꞈ mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ cawˬ Baˍbuˍlonˍ lo exile te leh hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ heh g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ce teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha cawˬ yawˇ heh ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha g'aw leh ce a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ dawˇ ngawˬ chehˇ ce, dawˇ ngawˬ leh gu laˇ chehˇ ce, yawˇ heh awˬ pon daꞈ jaˇ ce future G'uiˬsha cawˬ piˇ laˇ tuˬ yaˇ-oˬ k'oˆ leh, prophet Jeremiah te leh G'uiˬsha cawˬ chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˇ ce aꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ leh, hk'e te nawˉ yaꞈ nyi ngaˬ heh miˬguiˬ chi hk'oˆ lo ngaˬ heh k'awꞈ dawˇ ngawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, Ponˬ laˬ htaˇ chi awˬ hkawˇ awˬ yanˇ nawˬ ngaˬ heh k'oˆ maˇ hpehꞈ le. 20 hkawꞈ, 2020 hkawꞈ taˍ leh 2021 awˬ hk'aw lo, nyiˇ hkawꞈ chi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ heh k'awꞈ mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ teˇ maˬ hk'oˆ lo lehˬ, COVID-19 k'oˆ ce pandemic lo teˇ maˬ gaˬ la ce pa taw leh, mvuhˇmiˬ laiˉ maˬ awˬ hk'aw lo chaw laiˉ g'aˇ liˇ suh leh, COVID-19 htaꞈ pa taw leh pandemic chi teˇ maˬ pa taw leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ liˇ laiˉ g'aˇ lehˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haꞈ ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ liˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ laˬ haˉ taˍ ve ce yaˇ-oˬ lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ chi nyiˇ hkawꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ kaꞈ liˇ te maˇ g'a-oˬ lehˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ a naˍ chi a kawˉ jaˇ ce pa taw leh teˇ kaꞈ liˇ maˇ k'ai haˉ ce pa taw leh, yehˬ hk'aw lo leh chehˇ ve, yehˬ hk'aw lo leh chehˇ chehˇ te ve, awˬ ba lo maˇ g'a tawˆ ve chaw chaw teˇ ceuˬ hpehꞈ ce law leh, ngaˬ heh awˬ bvuhˬ geh ki lo liˇ oˇ ve pandemic hpehꞈ chehˇ htaˇ teˇ g'aˇ liˇ awˬ ba lo maˇ tawˆ a shu yawˇ ve awˬ haiˬ hk'aw lo chehˇ leh liꞈ hiˉ leh, awˬ caˇ yaˇ liˇ maˇ shuˍ daꞈ leh kawˉ ce hk'e te nawˉ teˇ pawˆ teˇ yanˇ mawˬ daꞈ ngaˬ heh k'oˆ ce, a loˬ ce ngaˬ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, ce I miss people k'oˆ laˇ leh, a htoꞈ te le k'oˆ yehˬ hk'aw leh g'a chehˇ leh, oˇ ve naˉ hk'e a chehˇ laˬ chehˇ le awˬ ba maˇ g'a tawˆ e k'oˆ ve ce, chaw aꞈ liˇ g'a dawˇ nawˇ gaˇ ce a shu aꞈ dawˇ nawˇ liˇ maˇ shiˍ hk'e k'oˆ laˇ leh, oˇ ve naˉ ha leh ha k'a te leh awˬ ba lo maˇ g'a tawˆ e ve chaw chaw nyi ma hk'aw liˇ depress hpehꞈ ve, oˇ ve hpehꞈ bawˬ jaˇ na hk'e te leh yawˇ hk'aˬ htaˇ laˬ ngaˬ mawˬ hk'e leh k'oˆ k'o ngaˬ ve roommate ve lehˬ, I miss people hk'e te ngaˬ k'oˆ ce, ngaˬ people maˇ heˆ laˇ, ngaˬ chaw maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve, iˉ hkeh ve awˬ maˇ heˆ naˉ awˬ ba lo k'ai leh ha leh ha k'a te leh k'ai toˇ gaˇ iˉ hkeh ve chaw kaꞈ leh lo oˇ htaˇ hk'e le normal life hk'e le kawˆ k'ai gaˇ ca yawˇ heˍ gaˇ jaˇ leh k'oˆ chehˇ ce awˬ hk'e k'oˆ laˇ naˉ hk'e te nawˉ yehˬ hk'aw lo g'a chehˇ liˇ depress hpehꞈ ce, hk'e te nawˉ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liˇ ponˬ laˬ htaˇ ce awˬ hkawˇ k'awꞈ mawˬ teˇ yanˇ htaˇ, 2021 hkawꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liˇ oˇ ve cawˇ yehˬ lo k'ai leh awˬ bvuhˬ maˇ geh leh yehˬ hk'aw lo online leh te ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liˇ awˬ bvuhˬ maˇ geh gaˇ leh online lo ve, oˇ ve bawˬ jaˇ k'oˆ ce leh hk'e te nawˉ saˍ laꞈ ma online lo liˇ maˍ chehˇ liˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ nawˉ awˬ bvuhˬ saˍ laꞈ ma maˍ chehˇ liˇ yawˇ heh maˇ na yawˇ heh ve saiˍ g'aw te g'aw te a htoꞈ maˍ chehˇ liˇ maˇ shiˍ leh yawˇ heh ve grade maˇ teˇ hpaˍ liˇ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi oˇ ve naˉ, oˇ ve yawˇ k'ai chaꞈ g'a mawˬ chehˇ leh hk'e te nawˉ teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ kaꞈ nawˉ full time te maˇ g'a part time leh k'awꞈ te ve income liˇ low income k'awꞈ hpehꞈ ve ce, hk'e te nawˉ nyi ma teˇ hpaˍ liˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ liˇ maˇ cawˬ iˉ hkeh hpehꞈ ce naˉ hk'e te nawˉ awˬ g'uˇ suhˍ hkawˇ liˇ hkawˇ hkeh k'awꞈ hpehꞈ tuˬ le k'oˆ ve hk'aˬ htaˇ laˬ dawˇ ngawˬ leh leh dawˇ haꞈ chehˇ ce chaw liˇ hk'a hpehꞈ cawˬ ce leh hk'e te nawˉ aˬ miˍ nawˉ 2021 awˬ hk'aw lo te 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 leh awˬ leh miˇ hpawˇ ve oˇ ve naˉ ngaˬ heh dawˇ cawˬ pandemic chi teˇ maˬ liˇ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo liˇ peˬ ve leh normal life k'awꞈ hpehꞈ naˍ dawˇ naˉ a htoꞈ te nawˉ ngaˬ heh liˇ oˇ ve Berkeley lo k'awꞈ k'oˆ leh ngaˬ liˇ oˇ ve leh awˬ bvuhˬ k'awꞈ geh g'a ce naˉ library teˇ hpaˍ liˇ k'ai g'a ce hk'e te nawˉ normal life lo k'awꞈ g'a tuˬ naˍ dawˇ liˇ teˇ pawˆ oˇ ve holiday season k'awꞈ te ce pa taw leh leh hkawˇ hkeh k'awꞈ hpehꞈ le k'oˆ k'o, family gathering teˇ hpaˍ liˇ k'awꞈ te jaˇ ce pa taw leh COVID-19 spreading liˇ teˇ pawˆ k'awꞈ taˉ ce leh iˉ hkeh k'awꞈ hpehꞈ naˉ, ngaˬ Visalia lo maˇ laˇ sheˍ htaˇ ve Berkeley cawˬ 94% COVID-19 clear k'oˆ laˇ ce law. Hk'e te nawˉ ngaˬ dawˇ cawˬ Berkeley lo ve awˬ g'uˇ suhˍ 2022 hk'aw ve maˇ cawˬ dawˇ naˉ hk'e liˇ maˇ heˆ law a miˇ teˇ nyi ngaˬ awˬ chawˇ leh saiˍ k'awꞈ tawˍ daꞈ leh ve Berkeley lo liˇ ce holiday season te leh COVID-19 spreading liˇ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi k'awꞈ maˇ la ce. Teˇ pawˆ ngaˬ awˬ chawˇ oˇ ve ngaˬ ve roommate teˇ hpaˍ liˇ saiˍ k'awꞈ tawˍ pehˍ. Ngaˬ ve roommate hk'aw liˇ teˇ g'aˇ a miˇ teˇ shiˍ htaˇ yawˇ COVID positive hpehꞈ ce k'oˆ leh saiˍ tawˍ pehˍ. Nawˬ k'oˆ leh teˇ chehˇ laˬ taˇ k'oˆ sheˍ ngaˬ positive hpehꞈ ce k'oˆ leh saiˍ k'awꞈ tawˍ pehˍ naˉ. Hk'e te nawˉ chi ve a k'o dawˇ ngawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ oˇ ve ngaˬ heh awˬ pon liˇ future k'oˆ ce hkawˇ hkeh hpehꞈ tuˬ le k'oˆ ce awˬ dawˇ haꞈ dawˇ hkiˬ na le leh hk'e te nawˉ oˇ ve a miˇ nawˉ teˇ pawˆ Omicron k'oˆ ce teˇ caˆ liˇ k'awꞈ tawˍ a ce ce leh COVID-19 teˇ pawˆ a miˇ teˇ nyi oˇ ve news hk'aw ve awˬ suhˍ teˇ maˬ liˇ k'awꞈ tawˍ a ce iˉ hkeh k'awꞈ tawˍ ve k'awꞈ k'oˆ chaꞈ g'a kaˇ ve naˉ future hkawˇ hkeh hpehꞈ tuˬ le leh ngaˬ heh ve future k'oˆ ce le oˇ ve naˉ ngaˬ heh awˬ pon cawˬ uncertain hpehꞈ ce naˉ hkawˇ hkeh hpehꞈ la tuˬ ce k'oˆ ce ngaˬ heh maˇ shiˍ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ le hk'aˬ hk'e awˬ ceˬ hpehꞈ tawˆ la tuˬ le ngaˬ heh maˇ shiˍ hk'e pa taw leh chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le liˇ dawˇ haꞈ hpehꞈ bawˬ jaˇ ce awˬ ceˬ teˇ hpaˍ liˇ hk'a pyaꞈ cawˬ chehˇ ce aꞈ g'a mawˬ ce yaˇ leh a htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ tuˬ sheˍ leh a htoꞈ ma oˇ ve a naˍ awˬ suhˍ teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ la tuˬ le chaw hk'aˬ hk'e nyi g'aˇ k'awꞈ suh tuˬ hehˉ le ngaˬ heh ve family hk'aw liˇ chi hk'e ve a naˍ k'awꞈ hpehꞈ hkawˇ hkeh te tuˬ le k'oˆ leh laiˉ ceˇ leh chi hk'e te dawˇ haꞈ hpehꞈ bawˬ ce awˬ ceˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ce yaˇ leh hk'e liˇ lehˬ G'uiˬsha awˬ yaꞈ nyi prophet Jeremiah te leh ngaˬ heh aꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ce yaˇ leh future k'oˆ ce cawˬ a nyi chaw yaˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. G'uiˬsha laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ laꞈ ce pa taw leh nawˬ heh awˬ pon ngaˬ kanˉ hk'aˇ hk'aˬ hk'e gu chehˇ ce aꞈ ngaˬ teˇ g'aˇ leh shiˍ ce yaˇ oˬ ce hk'e pa taw leh nawˬ heh taˍ dawˇ haꞈ nawˬ heh awˬ pon daꞈ ce kanˉ hk'aˇ nawˬ heh awˬ pon daꞈ jaˇ ce plan future aꞈ yawˇ dawˇ ngawˬ leh te chehˇ ce yaˇ oˬ k'oˆ leh yawˇ chi hk'e te awˬ g'aˇ pyaꞈ chehˇ ce yaˇ oˬ leh hk'e te nawˉ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aw k'awꞈ ngawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ prophet Jeremiah awˬ co-e htaˇ yawˇ ehˉ cawˬ exile lo yawˇ ehˉ shu ceˇ shu hpfuhˇ te chehˇ liˇ leh Yawˇ hehˉ a cawˬ G'uiˬsha cawˬ, yawˇ hehˉ awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na kanˉ hk'aˇ gu viˇ laˬ ce pa taw leh, yawˇ hehˉ exile lo shu ce shu hpfuhˇ te chehˇ ce awˬ hk'aw lo le yawˇ hehˉ return kawˆ g'a kawˆ a ce leh, kawˆ g'a kawˆ a ce awˬ hk'oˆ liˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha cawˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la tcuh leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ka suhˍ chehˇ ce chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ liˇ te liˇ caꞈ g'a mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ prophet Jeremiah htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ce htaꞈ yawˇ promise piˇ laˬ ce, nawˬ hehˉ awˬ pon daꞈ jaˇ ce kanˉ hk'aˇ gu laˬ ce k'oˆ ce cawˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ ve chaw ce ve a shaꞈ teꞈ kiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, biˇ lawꞈ k'ai caꞈ g'a mawˬ ce yaˇ oˬ leh, hk'e te leh, a myaˇ liꞈ hpu teˇ tawn a ceh g'awˬ shaˍ leh, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ 7 ka naˉ nehˬ a 19, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ 7 ka naˉ nehˬ a 19 leh, dawˇ law ve chi lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ pon yeˬ leh maˇ jiˆ k'ai puiˉ ve sho kuˉ k'awehꞈ hk'e hpehꞈ leh, hpaˍ kaˍ nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw hpawˇ lo cawˬ taˍ ve yoˬ ce. Chi ve cawˬ a htoꞈ k'oˆ gaˇ le k'oˆ ve lehˬ, dawˇ law ce awˬ ceuˬ aꞈ k'oˆ chehˇ ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ oˬ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hehˉ aꞈ piˇ laˇ chehˇ ce dawˇ law ce awˬ ceuˬ k'oˆ ce cawˬ ce, maˇ jiˆ k'ai piˇ ce, iˉ ve aꞈ maˇ jiˆ k'ai piˇ ce, yeˬ jaˇ ce, sho kuˉ k'awehꞈ k'oˆ chaꞈ shuˍ ce yaˇ oˬ ce, sho kuˉ k'awehꞈ k'oˆ chaꞈ, ngaˬ dawˇ ve oˇ ve ce ship teˇ hpaˍ oˇ ve heˇ saˍ hpawˇ lo teˇ hpaˍ yawˇ hehˉ teˇ kaˬ kaˬ lo deh gaˇ ce teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hehˉ aꞈ kaˉ hk'aw lo yuˬ kiˬ ce cawˬ maˍ laˇ iˉ ve aꞈ k'oˆ gaˇ ce leh iˉ ve teh laˬ ve heˇ saˍ hpawˇ lo cawˬ maˇ jiˆ k'ai piˇ naˉ, yonˍ ce teˇ ceuˬ liˇ iˉ hk'a shuˍ yaˇ oˬ, hk'aˬ htaˇ lawˬ aꞈ yeˬ chehˇ ce awˬ ceuˬ cawˬ ce yaˇ oˬ k'oˆ leh, chi hk'e te k'oˆ laˇ chehˇ ce yaˇ oˬ leh, hk'e pa taw leh, chi ve cawˬ ngaˬ hehˉ a htoꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yonˍ ce teˇ ceuˬ cawˬ leh, dawˇ law ce teˇ ceuˬ cawˬ, yeˬ jaˇ tuˬ ce teˇ maˬ cawˬ, a yeˬ jaˇ ce, yeˬ jaˇ ce chi teˇ maˬ cawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, a nyi hehˉ ve a shaꞈ teꞈ kiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ ce teˇ ceuˬ liˇ awˬ ngaˬ hehˉ g'a tuˬ yaˇ oˬ k'oˆ leh chi hk'e te awˬ g'aˇ pyaꞈ laˇ chehˇ ce aꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ce yaˇ oˬ leh, hk'e pa taw leh yaꞈ nyi Jeremiah chapter 29 verses 11 chi ve aꞈ awˬ hkiˉ piˍ te leh awˬ lawn piˇ teˇ maˬ dawˇ mawˬ gaˇ ce cawˬ a htoꞈ le k'oˆ ve, G'uiˬsha cawˬ hk'aˬ htaˇ liˇ ngaˬ hehˉ awˬ pon dawˇ mawˬ chehˇ ce G'uiˬsha hpehꞈ ce yaˇ oˬ k'oˆ ce aꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ce yaˇ oˬ leh, G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˇ liˇ ngaˬ hehˉ aꞈ dawˇ mawˬ laˇ chehˇ ce, ngaˬ hehˉ awˬ pon dawˇ mawˬ leh te laˇ chehˇ ce G'uiˬsha hpehꞈ ce k'oˆ ce aꞈ g'a mawˬ ce yaˇ oˬ leh, chi ve aꞈ cawˬ prophet Jeremiah leh k'oˆ laꞈ ce maˇ heˆ law leh, Psalm 40 verse 5 awˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, awˬ chi pawˆ piˇ ce chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawˍ nehˬ ngaˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ liˇ chi ve hk'a shuˍ k'oˆ law leh, G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˇ laˬ ngaˬ hehˉ awˬ pon daꞈ ce awˬ ceuˬ leh aꞈ dawˇ mawˬ leh ngaˬ hehˉ awˬ pon hk'aˬ htaˇ liˇ daꞈ ce kanˉ hk'aˇ gu laˇ chehˇ ce G'uiˬsha hpehꞈ ce law k'oˆ leh chi hk'e te hpeˇ baˬ laˇ ce aꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ce yaˇ oˬ leh, chi ve cawˬ a htoꞈ le k'oˆ ce teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha cawˬ ngaˬ hehˉ awˬ pon dawˇ mawˬ chehˇ ce tehꞈ k'oˆ ce teˇ yanˇ htaˇ, maˇ daꞈ ce awˬ ceuˬ ngaˬ hehˉ geh lo ga la tuˬ G'uiˬsha maˇ heˆ gaˇ. Ngaˬ hehˉ ve a shaꞈ teꞈ kiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ leh ce teˇ ceuˬ, daꞈ jaˇ ce future, daꞈ jaˇ ce dawˇ law kiˬ awˬ ceuˬ G'uiˬsha cawˬ piˇ laˇ gaˇ leh hk'aˬ htaˇ laˬ ngaˬ hehˉ awˬ pon dawˇ mawˬ chehˇ ce k'oˆ ce aꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ce yaˇ oˬ leh, hk'e te nawˉ ngaˬ hehˉ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve a shaꞈ teꞈ kiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˬ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hehˉ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hehˉ shu ce shu hpfuhˇ g'a te chehˇ ce teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hehˉ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo yawˇ hehˉ dawˇ chehˇ ce yaˇ oˬ leh, G'uiˬsha a loˍ aꞈ ngaˬ hehˉ maˇ te ce pa taw leh ngaˬ hehˉ cawˬ G'uiˬsha ciˍ yaˍ ce pa taw leh shu mvuhˇmiˬ lo ngaˬ hehˉ shu ce shu hpfuhˇ g'a te chehˇ ce yaˇ oˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ laˬ ce promise land liˇ mehˉ k'ai ve law k'oˆ leh yawˇ hehˉ chi hk'e te dawˇ chehˇ ce yaˇ oˬ leh, hk'e te nawˉ yawˇ hehˉ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hk'oˆ hk'e k'awꞈ dawˇ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha cawˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ Exodus chapter 19 te leh 20 awˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, tawˉ k'ai ve liꞈ ka naˉ iˍ chi 19 leh 20 awˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ aꞈ te caˉ te leh G'uiˬsha cawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ aꞈ yawˇ haꞈ jaˇ ce pa taw leh yawˇ kuˬ yuˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ leh G'uiˬsha cawˬ covenant ka tiꞈ shaˉ caˆ te leh naˉ neˬ leh G'uiˬsha ve chaw ceuˬ hpehꞈ ce, hpehꞈ k'ai ce yaˇ oˬ leh, iˉ hkeh ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ liˇ dawˇ tuˬ yaˇ oˬ leh, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hehˉ maˇ daꞈ ce te ce pa taw leh, yawˇ ve covenant ngaˬ hehˉ cawˬ, yawˇ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ ngaˬ hehˉ te luˬ ce pa taw leh ngaˬ hehˉ aˬ miˍ aꞈ ciˍ yaˍ caˆ g'a hkanˍ ce pa taw leh, future awˬ hk'aw lo ve G'uiˬsha cawˬ ngaˬ hehˉ awˬ pon teˇ cawˬ liˇ dawˇ mawˬ laˇ tuˬ maˇ heˆ oˬ k'oˆ leh yawˇ hehˉ hk'e te dawˇ chehˇ tuˬ yaˇ oˬ leh, hk'e liˇ maˇ heˆ lawˬ leh G'uiˬsha lehˬ yawˇ liˇ yuˬ laˬ ce chaw ceuˬ aꞈ yawˇ haꞈ jaˇ ce pa taw leh, prophet Jeremiah te leh G'uiˬsha cawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ aꞈ naˉ neˬ leh, la tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon ngaˬ lehˬ nawˬ hehˉ awˬ pon hk'aˬ htaˇ laˬ dawˇ mawˬ chehˇ ce yaˇ oˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ pon future and hope k'oˆ ce G'uiˬsha ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ liˇ cawˬ chehˇ ce yoˬ k'oˆ ce aꞈ hpeˆ maˍ laˇ chehˇ ce chi teˇ maˬ ngaˬ hehˉ g'a yuˬ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ leh hk'e te nawˉ a meh ngaˬ heh teˇ hpaˍ le nyiˇ hinˉ nyiˇ chi nyiˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ce teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ heh ve future cawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le ngaˬ heh maˇ shiˍ. Hk'e le ngaˬ heh nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ laˬ dawˇ nawˇ leh ngaˬ heh a shaꞈ teꞈ tuˬ cawˬ G'uiˬsha cawˬ ngaˬ heh awˬ pon future and hope gu teh laˬ ce G'uiˬsha hpehꞈ ce yaˇ. Ngaˬ heh awˬ pon hk'aˬ htaˇ laˬ dawˇ mawˬ leh, iˉ ve future and hope liˇ daꞈ ce awˬ ceˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ce G'uiˬsha hpehꞈ ce k'oˆ ce ngaˬ heh hk'aˬ htaˇ laˬ dawˇ mawˬ leh, nyiˇ hinˉ nyiˇ chi nyiˇ awˬ hk'aw lo leh ngaˬ heh loꞈ e leh a shaꞈ teꞈ tuˬ chi teˇ maˬ liˇ a yeˇ iˍ jaˇ ce k'oˆ ce, awˬ lawn peꞈ teˇ maˬ awˬ g'aˇ pehꞈ laˇ gaˇ ce yaˇ-oˬ leh Hk'e te nawˉ ngaˬ heh nyiˇ maˬ teˇ maˬ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ aꞈ ka tiꞈ piˇ laˬ ce awˬ ceuˬ chi Iˉsaˍreˍlaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ k'ai ce k'oˆ ce aꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ leh, yaꞈ chi liˇ ngaˬ teˇ pawˆ k'oˆ piˇ ce yaˇ-oˬ leh, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ 10 hkawꞈ ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ pa taw leh G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ aꞈ piˇ laˬ ce ka tiꞈ shaˉ caˆ ce ve dawˇ law kiˬ chi teˇ maˬ lehˬ biˇ laˬ ce k'oˆ ce aꞈ ngaˬ heh g'a mawˬ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ leh, hk'e te nawˉ ngaˬ heh Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ 10 hkawꞈ ma leh ka naˉ nyi 19 awˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, hkawˇ hk'e k'oˆ laˬ le k'oˆ ve, hkawˇ hk'e k'oˆ laˬ le k'oˆ ve, awˬ leh miˇ teˇ hpawˇ lo leh awˬ hk'aw hpawˇ lo hpaˍ kaˍ nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw hpawˇ lo cawˬ taˍ ve yoˬ ce. Iˉ ve cawˬ aˬ htoꞈ aꞈ k'oˆ gaˇ ce le k'oˆ ce teˇ yanˇ htaˇ, chi ve Juˇ chaw ce ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, Holies of Holies k'oˆ ce awˬ bawehˇ lehˬ teˇ maˬ cawˬ ce yaˇ ve. Iˉ ve cawˬ shu aꞈ kehˉ daꞈ kehˬ jaˇ ce awˬ bawehˇ. Iˉ ve awˬ hk'aw lo cawˬ the presence of God, G'uiˬsha cawˬ iˉ kaˆ iˉ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ ce k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ, Juˇ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ yonˍ leh yawˇ hehˉ bon yehˬ te ce teˇ yanˇ htaˇ, Holies of Holies k'oˆ leh yawˇ hehˉ awˬ bawehˇ nehˬ teˇ maˬ te laˬ. Hk'e te nawˉ awˬ bawehˇ nehˬ teˇ maˬ te laˬ leh, G'uiˬsha cawˬ iˉ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ ce pa taw leh, hpaˍ teˇ maˬ yawˇ hehˉ hk'aˬ nehˬ a ve leh, hkaˇ hteˇ teˇ maˬ yawˇ hehˉ hk'aˬ nehˬ a hteˇ laˬ leh, hkaˇ hteˇ ve awˬ hk'awꞈ hpawˇ cawˬ G'uiˬsha chehˇ laˬ ce yaˇ. The presence God, Holies of Holies k'oˆ leh iˉ hk'e te te leh yawˇ hehˉ G'uiˬsha a kuˬ piˇ ce naˉ. Hk'e te nawˉ ngaˬ hehˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo suh ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ leh leh mvuhˇ naw ma cawˬ awˬ naˉ hoꞈ lo te leh mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˇ ce te leh, bon yehˬ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ce, awˬ hk'awꞈ hpawˇ lo cawˬ ce, hpaˍ ce ve hkaˇ hteˇ ce cawˬ nyi hkuˇ hkuˇ k'ai ve ce k'oˆ ce g'a mawˬ ce yaˇ leh, k'oˆ gaˇ ce awˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw leh G'uiˬsha geh lo ngaˬ hehˉ cawˬ hk'aˬ nehˬ a yonˍ ve chehˇ ve, dawˇ law kiˬ awˬ suhˉ cawˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hehˉ cawˬ hteˇ vaˇ gaˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hehˉ awˬ pon hk'aˬ htaˇ laˬ hoˆ pyaꞈ chehˇ ce G'uiˬsha hpehꞈ ce yaˇ k'oˆ ce chi teˇ maˬ hpeꞈ maˍ laˇ chehˇ ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ leh, hk'e pa taw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw leh G'uiˬsha piˇ laˇ ce promise teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ le biˇ lawꞈ ce awˬ hk'oˆ le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo le ngaˬ hehˉ cawˬ gaˇ leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ leh, New Israelite, New Israelite people ngaˬ hehˉ g'a hpehꞈ ce naˉ, G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw leh chi hk'e te awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hehˉ g'a hpehꞈ ce k'oˆ ce g'a mawˬ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ leh, hk'e pa taw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ a shaꞈ taˇ leh suh ce hk'a shuˍ shuˍ naˉ ne leh, ngaˬ hehˉ teˇ g'aˇ le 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 G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ the presence of God lo ngaˬ hehˉ cawˬ teˇ chaweh dawˇ haˍ dawˇ hki tuˬ maˇ cawˬ leh, teˇ chaweh a nyi hehˉ a tawˍ taˍ laˇ ce awˬ ceuˬ maˇ cawˬ leh, the presence of God lo ngaˬ hehˉ cawˬ g'a gaˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hehˉ cawˬ loꞈ e leh a shaꞈ g'a te chehˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hehˉ cawˬ dawˇ law kiˬ awˬ suhˉ g'a ce chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ce k'oˆ ce, k'oˆ gaˇ ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ leh, aˬ htoꞈ pa taw leh k'oˆ ce chaw yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ venˇbaˆ leh te chehˇ ce pa taw leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo leh ka suh leh dawˇ law kiˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ce teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh ngaˬ hehˉ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve laˇ tuˬ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ maˇ k'oˆ suh piˇ hk'awꞈ nawˉ leh, life after death awˬ pon le dawˇ law kiˬ awˬ suhˉ cawˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw leh ngaˬ hehˉ g'a ve ce k'oˆ ce, hpeꞈ maˍ laˇ ce yaˇ-oˬ leh, hk'e pa taw leh prophet Jeremiah yawˇ prophecy te laˇ ce cawˬ a nyi hehˉ awˬ to awˬ pon dawˇ law kiˬ leh maˇ heˆ leh, a nyi hehˉ ve co ha awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ life after death awˬ pon le G'uiˬsha cawˬ dawˇ law kiˬ chi hk'e te Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ peꞈ laˇ leh piˇ laˇ chi law k'oˆ ce chi ve promise teˇ maˬ biˇ k'ai ce chi hk'e te g'a mawˬ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ leh, hk'e pa taw leh ngaˬ hehˉ yaꞈ nyi 2022 awˬ hk'aw lo loꞈ e leh ngaˬ hehˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ ce teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hehˉ chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ law ce awˬ hk'aw lo ngaˬ hehˉ a shaꞈ teꞈ piˇ tuˬ chi teˇ maˬ liˇ a yeꞈ jaˇ leh, ngaˬ hehˉ ve dawˇ law kiˬ chi liˇ yaꞈ chi Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ 10 hkawꞈ ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo k'oˆ ce hk'e le g'a yeˬ viˇ ce yaˇ-oˬ leh, Iˉ hk'e te yeˇ chi teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ heh dawˇ haˍ hpehꞈ paw tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a hpuˇ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ heh chaw g'a ga chi teˇ ceuˬ hpehꞈ chi k'oˆ chi htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yaˇ oˬ leh, hk'e pa taw leh G'uiˬsha ca chi chaw teˇ hpaˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ chi chaw teˇ hpaˍ lehˬ, dawˇ law kiˇ awˬ suhˉ ngaˬ heh g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ yaˇ oˬ leh, hk'e pa taw leh, ngaˬ heh hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chi dawˇ law kiˇ awˬ suhˉ chi teˇ maˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ heh g'uˇ yeˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ chi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ heh ve la tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ nyi nyi chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ heh teˇ caweh dawˇ haˍ k'awꞈ tuˬ maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ heh a shaꞈ teꞈ chehˇ chi pa taw leh, future a htoꞈ ngaˬ heh k'awꞈ tuˬ loˍ chi le leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yonˍ leh ngaˬ heh a shaꞈ teꞈ chehˇ chi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˉ chi dawˇ law kiˇ aꞈ G'uiˬsha cawˬ ngaˬ heh aꞈ hk'aˬ htaˇ laꞈ pehˍ laˇ tuˬ yaˇ k'oˆ chi chi teˇ maˇ g'a mawˬ hpehꞈ chi yaˇ oˬ leh, hk'e pa taw leh ha chi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ k'oˆ k'ai chi hk'a shuˍ yaˇ oˬ leh, 2022 k'oˆ chi ngaˬ heh New Year awˬ hk'aw lo loꞈ e leh a shaꞈ teꞈ chehˇ chi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ heh ve future cawˬ, ngaˬ heh awˬ pon cawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le ngaˬ heh maˇ shiˍ leh, shawˉ pawˍ k'oˆ cawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le ngaˬ heh maˇ shiˍ chi pa taw leh, future k'oˆ chi cawˬ G'uiˬsha laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ chi pa taw leh, prophet Jeremiah ngaˬ heh aꞈ promise hpehꞈ laˇ chi hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˇ le ngaˬ heh awˬ pon dawˇ mawˬ leh kanˉ hk'a gu chehˇ chi yaˇ k'oˆ chi aꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo g'awˇ ciˇ laˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yonˍ chehˇ teˇ ceuˬ hk'aˬ nyi a yeˇ tcuh leh, a meh a shaꞈ teꞈ chehˇ chi awˬ yanˇ le maˇ k'oˆ, hk'awꞈ nawˉ suhˍ peꞈ hk'awꞈ nawˉ le maˇ k'oˆ, ngaˬ heh awˬ pon dawˇ law kiˇ awˬ suhˉ cawˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw leh, G'uiˬsha cawˬ piˇ laˇ chehˇ chi pa taw leh, ngaˬ heh le chi ve hk'aˬ nyi g'awˇ tcuh laˬ leh, 2022 awˬ hk'aw lo leh, a shaꞈ teꞈ a ve k'oˆ leh yaꞈ nyi awˬ yanˇ ngeh chi awˬ hk'aw lo chi hk'e ma leh, awˬ g'aˇ pyaꞈ chi teˇ ceuˬ hpehꞈ chi yaˇ oˬ teˇ g'aˇ le le awˬ bon iˉ caˇ. A meh Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ iˉ chi ngaˇ ka naˉ neh ngaˇ g'awˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ leh meuˇ awˬ g'aˇ yuˬ a ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ iˉ chi ngaˇ ka naˉ neh ngaˇ leh, dawˇ law puiˉ ve htaꞈ pa taw g'a yaꞈ taw tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngeuˍ keu laˇ peuˬ ce. Hk'e pa taw leh, ngaˬ heh la tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo a shaꞈ teꞈ chi teˇ yanˇ htaˇ, prophet Jeremiah liꞈ promise pyaꞈ chi hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ heh awˬ pon hk'aˬ htaˇ laꞈ daꞈ chi awˬ ceˬ leh dawˇ mawˬ leh, te laˇ tuˬ G'uiˬsha hpehꞈ chi k'oˆ chi aꞈ yonˍ leh, dawˇ law chi awˬ hk'aw lo daꞈ chi kehˬ chi Awˬ ha hpu a nyi hehˉ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh leh, haꞈ pehnˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ leh nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh, 2022 awˬ hk'aw lo loꞈ e leh a shaꞈ teꞈ a ve k'oˆ leh chi hk'e ma awˬ g'aˇ pyaꞈ gaˇ chi yaˇ awˬ bon iˉ caˇ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a pyaꞈ cawˬ leh, a nyi miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le aꞈ haꞈ jaˇ ce, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ce ngaˬ heh ve Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ bon aꞈ chiˇ mvuh jaˇ ce yaˇ oˬ. Nawˬ awˬ bon awˬ shiˍ aꞈ pa taw leh ngaˬ heh teˇ hpaˍ lehˬ, 2022 awˬ hk'aw lo loꞈ e leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ce yaˇ oˬ. Awˬ bon iˉ caˇ Pa G'uiˬsha, awˬ hkawˇ awˬ nyi suhˉ aꞈ k'awꞈ pyaꞈ chi awˬ pon awˬ bon iˉ caˇ. K'awꞈ caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kiˇ k'ai kiˇ laˇ kiˇ awˬ hk'aw lo le, A pa G'uiˬsha, nawˬ aꞈ dawˇ law chi awˬ hk'aw lo, nawˬ aꞈ yonˍ chi awˬ hk'aw lo, nawˬ aꞈ g'awˇ ciˇ laˬ leh a shaꞈ teꞈ piˇ chehˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, awˬ bon awˬ shiˍ naꞈ laˇ-oˆ. Nawˬ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ chi hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ heh teˇ hpaˍ nawˬ aꞈ yonˍ leh nawˬ aꞈ leh awˬ hkiˉ piˍ teh leh dawˇ law leh a shaꞈ teꞈ chehˇ chi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ heh awˬ pon daꞈ chi awˬ ceˬ nawˬ te laˇ tuˬ yaˇ g'uˇ caꞈ ngaˬ heh yonˍ chehˇ chi hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ngaˬ heh teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kiˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh haꞈ shaˍ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ chi yaˇ-oˬ. Hk'awꞈ suhˉ a suhˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh a shaꞈ teꞈ chehˇ chi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ heh teˇ g'aˇ le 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 ponˬ laˬ htaˇ ceh awˬ hk'aw awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ heh awˬ chawˇ awˬ paˉ miˬ daꞈ kiˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon kanˉ shiˍ kanˉ te kiˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma maˇ sha daꞈ chi awˬ ceˬ teˇ hpaˍ g'a yaw g'a te chi awˬ ceˬ teˇ hpaˍ cawˬ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon awˬ shiˍ naꞈ laˇ leh, laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kiˇ awˬ hk'aw lo A pa G'uiˬsha nawˬ ve haꞈ pehnˇ chi awˬ hkiˉ piˍ teh leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ A pa G'uiˬsha teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ chi awˬ hk'aw lo, yenˇ hkanˍ chi awˬ hk'aw lo nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh, a shaꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai g'a leh, le leh nawˬ ve bon kanˉ shiˍ kanˉ awˬ hk'aw lo chi aꞈ kehˬ le leh nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh k'awꞈ caˉ leh nawˬ ve bon kanˉ shiˍ kanˉ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon le awˬ bon awˬ shiˍ naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ heh ve awˬ yanˇ naꞈ liꞈ leh ngaˬ heh ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chiˇ aꞈ leh bon lawˬ laˇ chehˇ chi teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ leh ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ lo bon aꞈ chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ lawˬ hkawˇ chi aꞈ mvuhˇ naw Pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.